Yengoti bende pelu gol kainata Navanare andami bondi rode jallata Yabala nayane jallo ayo Muhammadu Ikonu lado nevi dawne bende Jimi ande demami yanje kaya yende Jere bantu anga umuta koyan jallo Wana wullo kalbetani tanoda Muhammadu Dami kalami inna Muhammadu Kori dawdo lawallami inna Muhammadu Ikon jeevi bende pelugol kainata Dawnale andemi bondi node udallata Siyabana kayata telu adu Muhammadu Ikon mulano naevi dawne bende Imi andi jima miyeje kayai indam Terbantu ambo musa wayang jalloang Wana ullo galpe saling tanoda Muhammadu Kuni cekko dengo jolda evra munangu deng Joken mulado idemo beveng doko deng Urauna omindemo jangil munjo deng Wagad na uleng daenge Muhammadu Ibeyatu be aibi naibe Muhammadu Tawamada bibeyatu kalma Muhammadu Ejallo angarabeyi aina Muhammadu Beare no harabesu jayeso Muhammadu Rajulla mada dulu jakaru lado min Paibona niko kanko tunte panai taeng Iyonu lado koteda iyo utaimien Ulu kata aibina norbe hoina Muhammadu Sinabi mi feti nanta koto imam pelang Fiyona beti ni yeme priyatina belang Kala julda andina finu lado yukabulang Karana mi Allahu Allah Yami Muhammadu Yo Allahu Allah no lado Muhammadu Yo bibi matati لنفسي وللإخوان أطرق مقصدي بمدين نبي الهادي بي الممجد سيقوا بمناكم إلا ذكر محمد يفوز به المتقي فهو المحدث يا رحمن صل على محمدنا Bom bapak alfa, bismillah. Salam